Ateh ka balai kudun nah. Ambo pakai masati, Bang. Yo, mako, Dun. Dimuliakan kudun sabuah parundiangan. Sungguah pun ka kudun surang tampek ambo manimbokan salam jo parundiangan nan sarapek-papek lah niniak mamak sarato dunsanak basamo. Indak diatok bilang gala salam tibo ka nan rapek, patok pabilang gala salam lalu ka nan rapek, buah parundiangan ambo tibokan kabake kudun. Aratinyo jadi buah parundiangan ambo kabake kudun magak di hari sahari nangko, ari baiak katiko elok. Niaik sampai ka salamaik, indak ado moro malintang, puji taunjuak ka satu. Kuano nan kini ko dibilang minum jo makan alah salamaik samparono. Bapihak kami nan datang pasi tampuah pulang sado lah saniaik sanaza, saunjuak sabanyak, kok ditimbang lah samo barek, diukua lah samo panjang. Siriah iyo ndak baliak ka ganyo, pindah ndak pulang ka tabun, nan jauah balain tampek, nan ampia lain tingga. Iyo ndak maurak sado nan padik, maingka langkah nan gontai, manuju tampek masiang-masiang. Nak dilapeh muluik jo manih, ati nan suci, ikolah bana-bana sampai ka kudun. Sampai kudun. Baik kudun. Sabuik kudun. Yolah. Yolah. Sabananyo kudun. Lai kudun. Yolah. Sampai kudun. Iyo, mai kudun. Batua sapanjang ambo pulo katakan nan tabebak ka muko nan tadap dari tasawuf dalam undang nyato talingka di pusako. Tapi sungguah pun lemak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi, nak dilenokan kato pakai mananti mamak sakatiko ka batitu lalu kudun. Yo, samulo kato dianta nan jauah ka sinan ampia, nan barek ka sinan kakiringan, bolah kato pakai dalam adaik pusako tu kudun. Sakiro-kiro kudun. Baik, kudun. Iyolah. Sampai kudun. Yo, mari kudun. Cako kudun sabakan ambo mananti manuruik adaik mano manuruik undang. Kudun mampalingan kato payokan bana kapado niniak mamak sarato dunsanak kaduduak nan manjapuik angka buah barinyo. Kini lah dapek buah bari di baliau, tawalak ka adapan kudun, kudun maanta ka adapan ambo. Ha, nan ka barinyo. Kok kandak lai babari, pintak balaku, alah balapeh muluik jo manih ati nan suci. Baa nan limbak mansatan diri si marapulai. Kok ketek badabuang babadannyo kain. Kok gadang badabuang kala pusako. Sia galarang pusako, gala sumando kami ka banti tu nah, Kudun. Rasonyo, kok ka jawab sajo ambo ado kali dalam parik pusako, Kudun. Kok batamu labu nan alun pasan nan rami. Ayo gala, gala minantu urang siko jo bana Sutan Bagindo. Ai iko lah gala anu no. Baa nan limbak padi tu satalanjua ka tangah. Kok umpang badakuak, panuah malimbak, indak sanjuang sarik saisinyo. Dan mintak rila jo mako banti tu, Kudun. Ambo ambiak kato pakai mananti Kudun sakatiko. Walid. Lah, iyo. Agak lumayan sikit, Walid. Jadi. Ino nan ka jadi buah parundiangan ambo, paling dibisiak no lah samo kadangaran, diimbau no lah samo talampau, tantang jodoh nan ka tangah. Kok ado umpang nan badakuak, panuah nan malimbak. Ndak anjuang sarik saisinyo, baitu juo jo anak mudo nan ka tangah. Kok ado nan tahadok tabalakang, nan indak taniaik, tasangajo, indak dimintakkan rila jo maaf kabake niniak dengan mamak sarato dunsanak samo. Ikolah pintak dari pihak silang nan paka, Walid. Lah sampai, Pak? Sampai. Lalu sakato dapek rundiang di ambo nan jadi buah parundiangan ambo tadi, lo kabanaran pokok nan pangka nan batanyo tantang jodoh ka tangah. Yo. Baa tu panuah kateh, ka malimbak, kurang buah, kok badakuak, indak balatakkan sasuai tampeknyo, mintak rila jo maaf. Nan kaduo, tantang jodoh mudo ka tangah, kok ado tahadok tabalakang kami. Yo, barapangka mintak rila maaf, ka samo ka sakato. Sabananyo. Yo, nak dapek lo gayuang ka sambok, kato ka jawab, nan kaduo, bapayan kato, paliang bini, nantilah, Pak. Pakai spek sawah. Oh. Pak Haji Sutan Gayung. Pak. Baik. Kumbali ka Apak. Adopun kumbali ka Apak, kumbali ka cako dek Apak, rundiang tantang dek ambo kato paliang. Paliang kato paliang bunyi bakeh inyiak basamo jo balakon nan tuo. Jikok inyiak mamak basamo jo balakon nan tuo, golek nan sagolek, picak nan sampek dapek bari, di ateh sampai bakeh ambo, ambo mantang ka Apak. Baa tu lai tantangan jodoh ka tangah, Apak no indak pendek, indak kilang, indak pernah pendek, indak balimbak, kurang kuat, indak badakuak, bandot, biaso, ka tangah sabolah. Yang baitu tantang jodoh ka tangah, jodoh yang satangah tadi lah dibari maaf, mamak samo lah kumbali ka Apak. Sampai lah, boleh? Lah. Yo, maaf, boleh? Baik. Di sako di ambo kato tarantang, boleh kato balega. Yo. Mamak balegakan kato ambo ka inyiak, mamak sanak samo. Inilah dapek buah dibari tu, baliau tolak, maaf, boleh? Yo lah. Malin manta ka dapan ambo. Ka mano? Apolah nan ka anta dari Mak Malin ka dapan ambo satantang jodoh nan ka tangah. Umpang no indak badakuak, panuah no indak balimbak. Alah anjuang sarik saisinyo. Baitu juo jo anak mudo nan ka tangah, kok malangkah lai sapanjang kaki, manyambo lai sapanjang tangan. Tapi sanang tampuah baitu, rila gadang faedah, jo maaf di biaran. Rila jo maaf mambari juo ka baliau. Ka mano ko bana kalau dulu? Itu bana, Pak. Dak lain nan dijapuik lah tabao, nan dijuluak lah lareh. Baa pun nan kito, Mak Malin? Ah, batua, Pak. Disabuah datang ka urek. Jadi. Nyiak Datuak Indo Ali, bisiak samo kadangaran, imbau samo kalampauan, tantang kandak di silang pangka kajuang pokok, tantang juadah nan ka tangah, kok ado umpangnyo dakuak panuah malimbak, dan juaro nan ka tangah, kok ado tadok tabalakangi, nak mintak dibilahkan, dimintakkan juo rila jo maaf kapado kito samo bahat, Nyiak. Iyo, Nyiak. Iyolah. Ambo pakai spek nanti. Lai, Nyiak. Iyolah. Iyolah. Sabananyo, Nyiak. Sampai di Nyiak. Dari cako, Inyiak baiyo ambo mananti. Kini dapek buah jo bari baliau tanta ka dapan Inyiak, Inyiak manta ka dapan ambo. Nan ka antanyo Inyiak ka dapan ambo satantangan juadah nan ka tangah. Umpangnyo lai indak badakuak, panuah indak malimbak. Dan anak mudo nan ka tangah, lai indak ado tadok tabalakangi, tairang tagendangi. Tapi nan samantang pun itu, namonyo rilah gadang paidah, maoih gadang rago, nan rilah jo maoih bari juo ka mantu lalu, Nyiak. Maksudnyo nan dijuluak lareh japuik tabao, baa parundiangan kito, Nyiak? Kito sagon batang korek, Nyiak. Ah, Kudun. Jadi cako kudun ambo sabakan mananti manuruik adaik manuang manuruik undang. Ambo pulang kato mampayukan bana kapado niniak mamak sarato dunsanak bana sasialek nan datang manyapo nan ka buah barinyo. Kini lah dapek buah bari di baliau tawalak ka adapan ambo, ambo mantapkan kudun rancak ka dianta. Ha, nan ka satangah juo ka tangah. Kok umpan indak badakok, panua indak balabang. Panyilih tapi mardeka paruik nan kanyang. Bantuak itu pulo anak mudo ka tangah, kok malangkah lai sapanjang kaki, manyambul lai sapanjang tangan. Tapi sungguah nan baitu, nan rela ka adapan, nan maaf tingga rago. Bana limbak pado itu, satantang diri sabarang pulai ka kudun. Kok umuanyo lo satampuak jaguang, darah lo satampuak pinang. Kok salah rataknyo, ka bukik bawo lo samo mandaki, ka lurah bawo lo samo manurun. Elok ratak tangannyo, kok kusik bawo lo panjang, kok kusik bawo lo paluri, kok karuah bawo panjang, iko lah bana-bana sampai kudun. Bana sampai kudun. Sabananyo, Kudun. Sabananyo, Kudun. Nai, Kudun. Iyolah. Asal kandak buliah pintak balaku, ambo pakai mah itu nanti, Kudun. Kiro-kiro, Kudun.